Bonjour, ici Mélanie Boutin-Chartier pour le blog Branche-toi de Best Buy. Aujourd'hui, j'ai reçu ma console Nintendo Switch que je vais déballer pour vous. J'ai vraiment hâte de voir tout ce qu'il y a à l'intérieur puis de tout vous montrer ça. J'ai aussi reçu de la part de Nintendo le jeu de party Want to Switch et The Legend of Zelda Breath of the Wild. Les deux jeux dont je vais vous faire la critique prochainement sur le blog, mais en attendant, on déballe notre boîte. On a pu voir dans la boîte, vraiment en l'ouvrant au début, on a la tablette qui est la Switch en tant que telle, donc vraiment jolie, très petite et très conviviale. Les deux Joy-Con, gauche et droit, qui sont vraiment très légers, comme j'en avais parlé aussi à mon essai, qu'on peut attacher de chaque côté de la console. Et à l'intérieur, ici en dessous, il y a tous les autres accessoires qu'on a besoin, donc les fils pour le brancher à la télé et aussi pour faire le rechargement. Ici, le socle pour déposer les deux Joy-Con pour jouer comme une manette de console de salon. Les petites dragonnes ici pour les attacher. Donc, attacher chaque Joy-Con avec... on met ça du côté, comme ça. En installant la dragonne après le Joy-Con, soyez attentif ici au plus. Ici, il y a un moins, donc il faut le retourner. Il faut vraiment savoir que le plus va avec le plus. Puis pour l'attacher, on passe par en dessous. Et voilà, c'est fait. Sur le socle qu'on utilise aussi pour placer la tablette, pour y jouer en mode téléviseur, ce que j'aime beaucoup, c'est à l'arrière, les branchements sont vraiment camouflés. Donc, tous les branchements se font ici pour brancher le fil, les câbles HDMI. Il y a une prise USB et l'adapteur aussi pour la prise de courant. Donc, on peut tout brancher, on referme. Et les fils font juste ressortir par ici, donc tout est transparent, on le place, puis rien n'y paraît. Et j'aime bien ça.